Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, añára zedilla kiyóde macór mazé 35,000 tiya dóri faiyí, e macór Septembor macót, 2024 Septembor macót 35,000 gua tiya faiyí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Madrasar mozamma ham gorí fottí mace mace alhamdulillah 5,000 tiya, 5,000 tiya faiyí, alhamdulillah, ebare faiyí. Te alhamdulillah, Allah cúkuriya, añára dase RDF foundation or torfóttun añára motbahor dase bicí malamal ókkol faiyí, soil só, zedún lagín, ar motbakkar dase beton só. Allah cúkuriya, Allah onorare jazaye háir gorouk. Onorare hayat foijjonto aró dase mozlumor hédmot goríbolla kobul gorí louk. Yián óilde alhamdulillah añárar kutubhána, yián kitab ól dase beggún madrasar kitab eriya. Aró edún edún dui edún kitab fuaindór átor mazé asé. Fuaindór madrasattu foribólla de dibo. Fura madrasa eriya. Ere gat gusá laiye dase uiththé. Tarfore untuloti. Toi gora matá foijjonto. Tarfore dase yián óilde jumar mosóit, madrasar mosóit eriya. Toi matá foijjonto dahá zar de iín dase, ar fanná fara de rum eriya. Cúkuriya, Allah taala onorare jazaye háir gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar eçé yó báñgi giyé. Ar eçé yó beggún báñga fora, beggún borbad giyé, iín aina dóri dóri. Ere, añára honó boitta uza diyére, uza táki diriya. Uza diyére, gura zole, kumur zole, hoto, edún masu. Ere así, lekin táki diriya, iín báñga fora yó beggún. Beggún báñgi. Diyóre raikké de. Mastor Sajjad Bozar hoódde añárar murubbi, añárar The Human Foundation or mazé zedún cámil asé, murubbi ókkol, añárar ustad ókkol, báiyain ókkol, musolman báiyain, beggúnore hoódde, hás gorí onoráre hétab, Mastor Sajjad Bozar yó hoódde, iín onoráttu sáhajita gorón, ebbe onorár uore foroz óiye. Fuainde ezzó gorí no fare kiyá, ezzó dile tái no fare. Ar ere beggún plastic kúli diyóre rakí diya. Onoré yián de asé, añára ham gorí faribán, beggúnore buzái zaiyóre, hoiyóre, te añára musolman bái, ekkán dini adara, añára de asé, zana gorí faijjé.